Halo abang-abang, empok-empok yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu, brebrek, subrek. RILI, Keke, Like, SAH, Rere, Sare. Buset ya, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya Sare, Lai. Kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Jangan kangen ya. Iya enggak. Love you. Love you too. I miss you. Au ah, udah sana balik. Nanti dimarahin sama ibu. Kek, OTW. Hihihi. Sumpah lucu banget cowok lu, Ca. Jadi iri gue. Maksudnya? Enggak. Maksud gue, iri pengen punya cowok kayak gitu juga. Tapi bukan cowok lu juga lah. Gue embat. Gila aja kali. Ca, kenapa sih lu ngambil cuti kuliah aja? Biar kita santai-santai di sini. Gue mau cepet-cepet selesaiin skripsi gue, Kak. Biar bisa cepet-cepet lulus. Biar cepet nikah sama Bang Doer ya? Ih, gak gitu konsepnya. Gue pengen cepet-cepet kerja, biar bisa bantu orang tua gue di kampung. Gue anak satu-satunya, Kak. Jadi siapa lagi kalau bukan gue yang bahagiain dia? Iya deh, iya sih paling tulang punggung. Hihihi. Lu mah enak, anak orang kaya. Gak usah kuliah juga, udah banyak duit. Yang kaya kan orang tua gue, bukan gue, Ca. Ya sama aja. Lagi ngapain sih lu pakai ngontrak segala? Kan orang tua lu rumahnya gede. Gue bosan aja di rumah mulu, nggak ada temen. Mending di sini banyak temen. Gue bisa bebas juga. Iya udah ya. Ya udah, gue berangkat dulu ya. Terus gue sendirian nih. Ntar kalau ada yang godain gue gimana? Godain balik lah. Ih, emang gue cewek apaan? Udah, pokoknya aman lu di sini. Ntar siang juga gue udah balik. Ya udah ya. Ya udah gue berangkat ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Gue mau ngapain lagi ya? Mending gue tidur lagi ah. Kek. Wer, emang lu mau begitu-begitu aja, Wer? Apa sih, Nyak? Kek. Bibir belibet ganda. Dengerin kalau orang tua lagi ngomong. Ngapa jadi kayak orang gila lu? Tawa-tawa aja. Orang gila yang kayak Doer. Emang apa sih, Nyak? Emang lu mau begitu-begitu aja, Wer? Begitu-begitu aja gimana, Nyak? Emang kagak pengen kawin lu? Lu kan udah pacaran sama Caca. Ngapa kagak lu kawinin aja sih? Doer juga pengen, Nyak, kawin. Tapi kan Cacanya belum siap, Nyak. Lu nya masih begitu-begitu aja. Lambat banget gerakan lu. Kayak kiong sakit pinggang lu. Kalau gua mah jadi lu, satset kawin dah. Gua kan pengen juga punya cucu, Wer. Abis ya, Cacanya belum siap, Nyak. Dia masih mau bantuin orang tuanya. Dia kan anak semata golek, Nyak. Semata wayang kali. Kalau wayang kan golek, Nyak. Jadi wayang golek. Ngapa jadi bahas wayang golek lu? Terus Doer harus gimana? Ya lu ngomong lah sama Caca. Kalau lu udah siap menempuh hidup baru. Udah, Nyak, tapi Cacanya belum siap. Masa Doer paksa? Kan enak yang dipaksa-paksa, Wer. Lebih greget. Bang Doer. Udah, siapa itu ya? Bang Doer. Caca kali. Bukannya, Caca mah suaranya ada manis-manisnya gitu. Lu kira le mineral? Udah samperin sono. Iya. Ngapa? Siapa ya namanya? Lupa, Bang. Belum kenalan. Nama saya Ika, Bang. Iya Ika. Ngapa, Kak? Teriak-teriak aja kayak tukang jamu. Itu, Bang. Kipas anginnya mati. Saya mau tidur gerah banget. Emang nggak ada AC-nya ya, Bang? Kontrakan mah kagak ada AC-nya, Neng. Olok. Kalau mau pakai AC di kamar Abang noh. Abang mau tidur di kamar Abang. Kek. Ih, apaan sih, Bang? Ya udah, Ika minta tolong benerin kipas anginnya, Bang. Ya udah, yuk. Dah, Mang Kauk berak lama amat ya. Iseng amat saya ini sendirian buat duit di tas. Ntar kalau saya diculik gimana ya? Bisa berapa ini? Assalamualaikum. Astagfirullah. Waalaikumsalam. Pak Ustadz, sampai karet saya. Najmeng sedang apa? Sendirian di sini? Lagi nungguin Mang Kauk, Tad. Lagi berak dia. Ingat Najmeng, jangan duduk sendirian di tempat sepi, karena itu tidak ramai. Saya juga tahu, Tad. Kalau sendiri kagak rame. Ngomong-ngomong, Bang Ustadz mau kemana? Kebetulan saya belum makan, jadi saya ingin membeli makanan. Apakah Nacimeng sudah makan? Udah tadi, Tad. Oh, alhamdulillah. Kalau sudah makan. Tapi kalau belum makan, mau makan di mana? Bang Ustadz punya duit emang buat beli makan? Kalau duit, saya punya. Tapi itu sudah seminggu yang lalu. Jadi kalau sekarang, saya sudah tidak mempunyai uang. Namun, saya tidak merasa sedih. Karena hidup ini bukan soal duit, tapi soal uang. Bilang aja kagak punya duit, Tad. Ya, bisa dibilang begitu, Nacimeng. Nih, Tad, buat beli makan. Maksudnya, apa ini? Nacimeng, saya tidak mengerti. Ini duit buat Pak Ustadz makan. Cukup dah buat sebulan. Masya Allah, apakah saya sedang bermimpi? Jika ini mimpi, mudah-mudahan jadi kenyataan. Beneran, Tad, bukan mimpi. Alhamdulillah, ternyata ini nyata. Terima kasih, Nacimeng. Mudah-mudahan Nacimeng diberi kesehatan, keberkahan, keamanan, ketertiban, kebahagiaan, cinta. Amin. Kalau begitu, saya pergi dulu. Iya, Tad. Sungguh terharu. Lama amat dia mengkauk. Berak batu kali ya. Besok-besok cek dulu, Kak. Pantes kagak hidup-hidup kipas anginnya. Tokennya habis. Ika nggak tahu, Bang. Kalau tokennya habis, Ika kan nggak pernah isi token. Kalau tokennya habis, Ika bilang aja ke Caca biar abang isi ntar. Ngapain bilang ke Caca? Langsung aja bilang ke Bang Doer. Ya boleh juga sih. Kali gitu Ika malu. Ngapain malu sih? Malu bertanya, ntar sesat di hati abang lagi. Hihihi. Bisa aja nih Ika. Dia nyebut, Ber, nyebut. Iya Bang, ngomong-ngomong, udah lama pacaran sama Caca? Belum lama sih, pas tahun baru kemarin. Jangan sakitin temen Ika ya Bang, dia orangnya setia loh. Awas aja kalau sampai nyakitin temen Ika. Enggak lah, Bang Doer juga setia orangnya. Lihat aja bibir abang Doer. Biasanya kalau bibirnya Doer, tipe-tipe setia orangnya. Kek. Hihi, bisa aja Bang Doer. Maaf Bang, maaf. Iya, kagak apa-apa. Dia jadi salting gua. Kok bengong Bang? Enggak. Ngomong-ngomong, Ika udah punya cowok? Belum Bang. Lah, kok cewek si cantik Ika belum punya cowok? Ika belum siap punya cowok lagi. Masih trauma. Trauma kenapa, Kak? Gara-gara cowok Ika selingkuh. Ternyata cowok semua emang sama aja. Kagak semua sama lah. Buktinya Bang Doer setia sama Caca. Yang penting saling percaya satu sama lain. Karena kepercayaan adalah tiang dalam hubungan. Ternyata di balik bibirnya yang Doer, ya asik juga ya. Kalau aja gue punya cowok kayak dia, pasti betah. Sadar kah sadar, dia kan cowok temen lo. Kok nyetin abang sampai begitu? Emang abang bisa ngapa? Kekek. Ih, reseh. Wer. Iya, Nyak. Gerimis, Wer. Angkatin pakaian, Nono. Iya, Nyak. Kak, udah dulu ya. Abang mau ngangkatin pakaian dulu. Mau hujan soalnya. Iya, Bang. Makasih ya udah dibantuin. Iya, Kak. Kalau ada apa-apa, panggil nama abang aja 3 kali. Ntar juga abang datang. Kekek. Ya udah ya. Lama amat lu, Wer. Gua gibeng lu. Iya. Dah. Kayaknya gue makin betah nih ngontrak di sini. Hihihi.